siqale esihlokweni. Egameni likaJesu ngiyabingelela abalaleli bonke egameni likaJesu ngiyakholwa ngisindisiwe ngumfundisi Jele ngibingelele umphathi station ngibingelele abazalwane abakhona emsakazweni abasebenzayo bonke egameni likaJesu. Ngibuye nami mlaleli sekuyisikhathi eside sagcinana but uJesu eyinkosi kusewuye lo Jesu owasindisa usazosindisa. Amen. Nkosi yami lo sagcinana ngezikhathi zasemini kodwa ke nakweza kusihlwa futhi sisekhona musa kaNkulunkulu sale kusithwele usitshathile ngesandla sakhe kumnandi ke siyabuseka ngendlela zonke. Hayi Nkosi yami nakhu ke esixoxa sibuka kakhulu ke udaba lwesivumelwane esidala nesivumelwane esisha ngoba unokubona ukuthi ke ziziningi izinto khona abanye ke kodwa kuyenzeka babe nakho futhi ungaqondi mayelana nazo lezi zinto zombili ezikhona esobeke sixoxa namhlanje. Manje ke ngifuna ukuthi singene kuso ngokujulile ukuthi angazi ukuthi ke mangabe simba phansi somba sifike kuphi ngoba yona lento ijulile ikakhulukazi nasesivumelwaneni esidala kujulile kakhulu kunemikhuba eminingi ibekade yenziwa esekelwa futhi yizwi likaNkulunkulu kodwa okunye ekuhambeni kwesikhathi wabona ukuthi hayi kwahamba kwashintsha khona okunye futhi okungazange kushintsha. So ngifuna ke sibuke singene ukuthi thina ke njengabazalwane kulesi sikhathi esiphilayo kusithinta kanjani ikuphi esikwenzayo isikuphi futhi ngonjalo engeke sikwenze kanjalo futhi ukuthi ke isivumelwano esisha sisho ukuthini sifike nani ekuphileni kwethu. Kodwa ke siqale ngesivumelwano esidala phakathi kaNkulunkulu nabantu ukuthi siyini sisho ukuthini futhi mfundisi. Amen. Sisohlelweni bazalwane isivuno sebusuku noma yebo we are here to harvest bazalwane but the harvest yethu bazalwane eyombuso kaNkulunkulu. Hallelujah. So sibuka bazalwane indaba yezivumelwane esidala. Yes. Kuyizivumelwane phakathi kwabantu noNkulunkulu. Kusho ukuthi phakathi kwabantwana bakaIsrayeli noNkulunkulu. It's an old covenant. Isivumelwane phakathi kukaNkulunkulu nabantu bakaIsrayeli. So sizokhumbula bazalwane lento uNkulunkulu wayikhuluma ikhuluma prophetically ikhuluma kuAbraham ukuthi uyise wezizwe eziningi. So mayikhuluma kuAbraham uthi la kuAbraham kuzovela izizwe eziningi. So wayikhuluma iyagcwaliseka koJakobe la khona sekwenzeka uJakobe sezala amadodana kwakheka ke lezi zizwe ayishilo uNkulunkulu ezishumi nambili bahamba ngenxa yokuthi umbhalo bawushilo bayeGibhithe bakhulela khona eGibhithe kwenzeka zonke izinto engeke ngichaze ngenxa yesikhathi but uNkulunkulu ke wabakhipha ke eGibhithe manje wabakhipha ukuthi baphume babe yisizwe sakhe. Yes. Babe isizwe sakhe. So isizwe nesizwe ke sinomthetho waso. iBhayibheli mafuna incwadi kaAmos ithi iBhayibheli bazohamba kanjani ababili bengavumelananga. So kwabiza ukuthi bangene esivumelwaneni kube uIsrayeli abe sesivumelwaneni noNkulunkulu ngoba basohambeni baphuma eGibhithe bahamba ngizothi babheke eKhenani. So mabehamba kwadinga ukuthi uNkulunkulu bangene kwicovenant no before bathatha iwalk before bahambe kumele bangene esivumelwaneni noNkulunkulu. Lesivumelwane ke sinikwa bekukhona ubani uMose. Ake ngithi kancane kulesivumelwane old covenant kunezimiso zakhona noma kunohlelo lwakhona olwahlelo uNkulunkulu. Number 1 kulesivumelwane bekukhona abapriesti. Laba priesti kufanele kube khona umpriest omkhulu nompriest omncane. Umpriest omkhulu wayengena kanye ngonyaka endaweni engcwele bekhona ithabanakele. Kuyithabanakele bekhona bebelihlukene bekhona indawo engcwele nendawo engcwele. So umpriest omkhulu bekangena kanye endaweni engcwele ukuyoletha umhlatshelo kuyoshisa umhlatshelo neminikelo. So ngamagama bekubulawa izilwane makubulawa lezilwane bese kuthi igazi lazo kube yile lifafaza eleya ndawo engcwele naye bekangangeni just ukungena ngoba lapha kule ndawo bekhona behlukanisiwe kukhona into ekuthiwa isihenqo noma indwangu eyayihlukanisile indawo engcwele nengcwele. So lapha bekungena umpriest omkhulu. So ngamagama ubengena engena ngenxa yegazi
lesilwane ngathi izimfu namathole nakho konke kwakubulawa so bekubulawa lesilwane lesi bese kuthi igazi lakhe kube yile limenza abe nesibindi sokungena uyokwenzana laphane number 1 uyovuma izono zabantu ba-Israyeli noma zendlu ya-Israyeli leli gazi lomhlatshelo uthi ohlabela kahle uthi lalingeke liqede isono alisiqede isono lalingaqedi isono complete ungathi laligeza nje inyama but lalingasusi isono ngoba ukube bekungenjalo bese ngeke sibe naso isivumelane esisha. But ke leli gazi lelwane ke umsebenzi walo kumpriest number 1 wayengena uma ngabe yokwenza umhlatshelo wayengena ngalo ligazi. Khumbula asikho isivumelwano ngaphandle kokuchitheka kwegazi. Kwakumele ke ukuthi achithe igazi so that azokwazi ukungena endaweni engcwele ayoshwelezela abantwana baIsrael ngenxa yezono zabo. Kodwa ke ngenxa into eyenza ukuthi ngithi mina kwangesiwo umsebenzi ophelele but kwakumfanekiso womsebenzi ophelele owawuzokwenzeka. Kwakumfanekiso womsebenzi ophelele owawuzokwenzeka. So lithi iBhayibheli lami ke wayengena unyaka nonyaka afike laphane bese ayihlanza naye umpriest omkhulu ayihlambulule nengubo ayigqokazo upriest ayihlanze yena abe right ahlanzeke bese yangena lapha ngenxa yesikhathi kuningi into besizoyithinta bazana even nokugqoka kwakhe besokuthinta ngenxa yesikhathi ukuthi beyagqoka kanjani ngoba lokugqoka kwakhe nako bekhuluma something beprofeta something ngoba uma ubuka kuthiwa wayikhona neinsimbi wayigqoka laphansi lapha ngasenyaweni emaqakaleni le insimbi kuthiwa kumele ikhale zona prophetically bezisho something ngoba lo msindo lo wawushindumiso mabe hamba wawuyindumiso uNkulunkulu. Number 2 lo msindo lona wawuprofeta let us see the gifts of the spirit bazalwane la kumele bekhona ebandleni. So uma ngabe ikhala lezinto zathi iprofeta ukuthi kuneminye imisindo ekumele izwakale esontweni engasimsindo yeindaba but imisindo yakamoya ngoba kufanele kuzwakale iprofeta ebandleni kumele kuzwakale ukukhuluma ngeilimi ebandleni kumele lo msindo lo wawumemeza noma wakuyisiprofeta ukuthi uma sekukhonjwa ngempela sekukhonjwa uNkulunkulu ngomoya there shall be kuzoba khona imisindo ekumele izwakale. There's something, there are sounds ekumele izwakale phakathi endlini kaNkulunkulu ebandleni akusindawo nje ekumele kuthuleke kuyo bazalwane. Uthi uzokhonza uzwe ukuthi cha ngi-out angikhonze kuthulekile yindawo yomsindo ongcwele kumele kuzwakale umsindo yase soma ngabe enyathela umpriest omkhulu endaweni engcwele bebeyikhala lemsindo abangaphandle bezo ukuthi no indoda isaphila umpriest omkhulu usaphila but lo msindo mangabe ungasezwakala bebana lento ukuthi mhlawumbe inkazimulo kaNkulunkulu imbulele umpriest. Ngenxa yezo ngoba baningi abantu abafile endaweni engcwele babulawa isono ayisezwakala imsindo uma kukhuluma lemsindo kukhuluma kwelimi bazalwana abantu bakhuluma izinto engasizo awusezwakala lo msindo kuyiwo bazalwane ovele ezulwini bazalwane akukhona umsindo ekumele uzwakale ngisho nendumise efuneka izwakale esonto enkonzweni akusiyo nje indumise etrendayo but indumiso exhume namazulu uthi uhlabela kwesisikhathi usuku labantu abangivumeli kodwa ingenose ezulwini ibandla lasezulwini liyavuma ngoba angikho enyameni but ngikumoya ngithi lo msindo bawuprofeta something bekumele uzwakale kompriest omkhulu uma abehamba la phakathi engcwele bewukukhonza lo msindo bebewutsho something bazalwane. So bengithi bekhona umpriest omkhulu ke mayingena lapha nokugqoka kwakhe bekusho something ngenxa yesikhathi bengizochaza bazane igama kathi but uma ngabe ehamba la phakathi ke ibandla lona thandaza kuyathakona noma lithandaza egcekeni. Oh God lingami libuye amandla ayesuka endaweni engcwele bekafika nyakaze nabantu abasegcekeni matharabosha uma ngabe kuzwakala something lapha ngaphakathi endaweni engcwele bekuzwakala nangaphandle ukuthi nabantu wakhona umuntu basikhona umuntu mhlambe osibeletho sakhe sivaliwe. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga kwakathandaza uZakaria umkakhe Elizabeth wekade inyumba but indoda
yaqhubeka yamkhonza uNkulunkulu ethempelini kanti khonza nje amazulu ayezwa wakwakhonza ngelilanga kwaze kwehla ingelosi mayehla iZakhariya ngize kuwe ngizokutshela indaba ukuthi umkakhe Elizabeth uzokhulelwa ngoba sizana uma ngabe sikhonza into engcwele kukuvuleka izinto kuvuleka izibeletho zaKwa-Elizabeth ey'kade zavalwa ngoba sikhonza endaweni engcwele ngithini mina eqeni besikhonza endaweni engcwele but manje masibe ngcwele thina aba umpriest omkhulu bekakhonza endaweni engcwele but manje ubungcwele budingeke kithi manje sekuyithi esibangcwele athi mayikhuluma umpostoli uPetro ani njengalokho wanibisa engcwele nani baningcwele ekuhambeni kwenu kunonke so bazali sikhuluma ngezivumelwano esidala la bazalwane egama ukuthi kunezinto ebezenzeka lapha kulesivumelwano bekhona izinto ezipractical bazalwane inkazimulo yaNkulunkulu ngathi nje beyitangible beyiphatheka lenkazimulo yaNkulunkulu nenkazimulo le kuthiwa inkazimulo nje edlulayo but beyiphatheka bazali ngoba ngaphakathi emakabe ungena endaweni engcwele bekhona isihlalo somusa Lehlala somusa bazalwane kuthiwa ngaphezu kwaso bekumi amakherubi amakherubi angaphezu kwalehlala somusa bekunento abantu bebene covenant noNkulunkulu uNkulunkulu bekabashiya abantu ngenxa ye covenant. Number 1 into ekumele uyazi kumise ubupriest kwaIsrael and ngokohlelo likaNkulunkulu lobu priest it was the royal priesthood ngokwentando kaNkulunkulu kwakubupriest bobukhosi ba abantu kungathi abantwana bayiShayeli abaze bayibambe lento ingakho mayibhale esambulweni athi thina singamakhosi nabapriest lobu priest nobukhosi kahle kahle bebukhona kuNkulunkulu eplanini lakhe ngani kukhuluma bazali kukhuluma uJakobe eprofete emadodeni akhe uprofeta kuJuda indodana yakhe uthi wena Juda uyibhongo lengonyama uthi ubukhosi ngeke busuke la kaJuda ngamagama kulobo priest bekumele kube priest nje bobukhosi bazalwane. Lithi iBhayibheli lami ke bengabantu bevumelene noNkulunkulu ukuthi yekashi as a result mangabe uNkulunkulu ehamba noIsrael bekhona insika yomlilo emini bekhona insika bekhona insika yomlilo ebusuku emini kuyinsika yefu yisizathu uNkulunkulu phakathi kwabantu ngoba bakuyicovenant banesivumelwano bahamba naye uphakathi kwabo bazwane angaze ngisi ukuthi khomto wagula behamba noNkulunkulu bakuyicovenant. Uma ngabe ucovenant noNkulunkulu kunezinye izinto engeze zikubambe abantu basenkonzweni but they are not in covenant with God. Abangenanga kwicovenant noNkulunkulu icovenant again icovenant isho ukuthi mina nawe ngeke sihlukane wherever you are I will be kantapata katike walapho zobukhona khona nami ngizobe ngikhona amagama esho ukuthi athi David kade ngimusha manje sengimdala but angaze ngibone olungile eshiwa uNkulunkulu singabantu bebangabantu besivumelwano but esidala beyikhona inkazimulo kaNkulunkulu bazalwane bekukhona ukukhonza but lokukhonza bekulimited because umuntu bekangena endaweni engcwele it was the highest priest noma it was the high priest owayengena endaweni engcwele uye wayengena ngegazi lezimvu hayi igazi lakhe but bekuyigazi lezimvu bese bakhona ngizosummarize bekubakhona kwesisikhathi bekhona inqama lelethwayo once a year lenqama le yes kuthiwa bekuvunywa izono ekhanda layo bavuma izono bese yathatha yalahlwa ehlane ngakhumbula lene eyathwala izono zethu yayithwala phezulu ehlane eGolgotha inguJesu igama lawo so beyithatha mangabe seyivunyiwe lezono phezu kwawo bese yadedela uyehlane ihambe nazo abantu bekholwa ukuthi izono zethu our sins are not with us azikho kithi sixolelwe bebebuyele emakhaya basi ukuthi sixolelwe uNkulunkulu but bengasili igazi likaJesu bekuyigazi
lemihlatshelo ngalikhumbula iculo lakudala athi igazi lemihlatshelo yabajuda ngeke liqede uvalo athi ke uthi kodwa likaKristu bazalwane kodwa lomhlabeni luhlanganisa igazi lemihlatshelo yabajuda ngoba leya mihlatshelo ayisiye yethu thina siba abajuda bazalwane futhi asiwu Israel thina kodwa thina siwuhlanga olukhethiweyo siwupriest